Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah pemirsa, jumpa lagi dengan Mas Bro Painting. Dan kini saatnya saya akan membagikan tutorial gimana caranya membuka handle all new Honda Civic. Selamat menyaksikan. Baiklah, kita buka terlebih dahulu pintunya dan siap dicongkel untuk saklar power window-nya. Di dalamnya terdapat skrup atau mur baut. Nah, ini pemirsa. Dan dibuka songket saklar untuk power window-nya, juga spion. Terlepas sudah hardbot atau backlightingnya, sekarang tinggal buka bagian dalamnya. Coba kita lihat pakai kunci apa, kunci 10 ya, dan saklar handle-nya untuk kunciannya dibuka juga. Kita intip ke dalam, ternyata ada songketnya juga yang buat ke door lock-nya. Baiklah, kita akan buka dulu dengan menggunakan kunci 10 T. Sampingnya tinggal congkel bagian dalamnya. Setelah buka kancing, tinggal tarik untuk kunciannya dan dicongkel. Terbuka sudah satu, dan yang bagian depannya diangkat, dicopot, dan terlepas sudah pemirsa. Baiklah, cukup sekian dulu untuk yang bagian depannya. Cara membuka handle all new Honda Civic. Terima kasih. Baik pemirsa, dan kini akan saya buka untuk tutorial handle all new Honda Civic yang bagian belakang. Baiklah, kita tarik, dan untuk membuka bagian dalamnya terlebih dahulu hardbot atau backlighting. Seperti biasa, dicongkel dulu saklar power window-nya. Di dalamnya terdapat skrup, dan dibuka, dilepas dulu bagian saklarnya, lalu dicopot skrupnya.
nggak lupa segitiganya di bagian pojok, dilepas dan ditarik harbonnya atau backlighting. Teman-teman pemirsa, dan terlepas sudah, tinggal kita buka bagian dalamnya. Dan sama seperti yang depan, pakai mur 10, dilepas dengan kunci liter T. Ya, terlepas. Dan satu lagi bagian sampingnya yang ditutupi oleh karet atau plastik bundar, dan terdapat mur 10 juga. Baiklah, sudah terlepas dua-duanya, yang bagian luar juga dalam. Sekarang kita tinggal ke luar. Kita sisa handle-nya, dicongkel bagian ujungnya yang kecilnya, dan terlepas sudah. Ini pemirsa, dan yang satunya yang panjangnya ditarik dan terlepas. Baiklah, cukup sekian dan terima kasih. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.